ce qui revenait tout le temps dans l'animé, l'envie, c'était le développement des compétences. C'était faire grandir. Ça, c'est clair. Faire grandir, je pense que c'est un truc. Enfin, moi, tu sais, je pose souvent la question de leader que vous voulez être, et quand même 99 fois sur 100. De près ou de loin, c'est ça qu'il y a derrière. Ouais, moi je suis pas du tout empathique, donc j'ai trop du mal à comprendre ça. Mais les gens qui autour de moi me disent qu'ils sont managers, enfin, qu'ils adorent le management, ils me disent ça, et je leur ai dit, mais comment tu peux tirer du plaisir de voir quelqu'un qui progresse? Que toi tu progresses, que je comprends, mais c'est égocentrique. Mais tu sais pourquoi? Parce qu'en fait, ça les fait progresser.